like, comment, and subscribe. Halo car lovers, balik lagi bareng gue Teddy JL di channel YouTube Niki Motor. Hari ini gue mau unboxing speaker terbaru 3-way dari Alpine. Nah, baru kali ini nih kita berkesempatan untuk menikmatin speaker 3-way dari Alpine. Sebelumnya keluarnya cuman 2-way, dan 2-way ya. Jadi baru kali ini ada satu set line up yang memang full set 3-way ya. Jadi menyongsong juga kedatangan Alpine F1 status ya. Jadi ini seri menurut saya ini sebagai teaser gitu. Jadi orang akan, oh Alpine bisa main 3-way nih gitu kan. Jadi menarik juga ya untuk kita unboxing. Karena speakernya juga eye-catching banget teman-teman. Harganya juga oke banget ya. Retail price-nya di 15 juta. Jadi masih terjangkau banget untuk speaker 3-way sekaliber Alpine gitu ya. Sedangkan kita tahu dulu 2-way-nya yang X-Series aja itu udah 15 jutaan juga ya retail price-nya ya. Nah di sini dengan nilai yang sama bisa dapetin 3-way itu oke banget kayaknya. Jadi kita penasaran banget. Stay tune teman-teman, kita akan segera buka speakernya, looks-nya seperti apa. Kita akan bedah sama-sama penampilannya dan kita kasih dengar contoh suara di akhir video ini gitu. Oke, stay tune teman-teman. Kita lihat sama-sama yuk. Nah, ini bentar lagi kita akan buka packagingnya Alpine DP653 3-way version dari speaker Alpine lineup terbaru. Speaker ini datangnya nggak banyak dan begitu datang langsung habis. Saya aja kebagian satu set, cuman satu set, dan ini sudah dibeli pula sama pelanggan kita nih yang masih nunggu mobilnya. Which is mobilnya masih inden ya, dia sudah beli speaker dulu karena kepincut sama nama brand besar Alpine sama looksnya speaker ini gitu. Jadi memang eye-catching banget sih speaker ini, penampilannya elegan banget. Tanpa panjang lebar kita buka aja ya biar teman-teman juga bisa lihat. Ini DP653 komponen 3-way system 50 watt RMS power ya. Kecil sekali daya RMS-nya, jadi nggak perlu power yang gede-gede banget gitu ya. Sorry, ini packagingnya tinggal sebelah karena sebelahnya lagi kita tes di box demo kita. Jadi saya akan unboxing, ngasih lihat satu persatu drivernya, tapi cuma sebelah karena sebelahnya masih kita tes gitu. Di akhir video ini saya juga akan kasih dengar hasil sound test dari speaker ini tanpa menggunakan equalizer ya. Jadi kita bunyiin apa adanya cuma dari channel prosesor, tapi tentunya saya setting leveling antara tweeter, mid-range, mid-bass sehingga enak didengar gitu ya. Dengan menggunakan headset mungkin Anda akan bisa dengerin karakter suaranya kayak apa ya. Kita lihat satu persatu dari drivernya. Wah, memang elegan banget sih ini penampilannya ya. Ini mengingatkan saya ke tampak depannya Scanspeak Beryllium series ya. Cuman di sini ada Alpine-nya gitu ya. Jadi ini bahan konus tweeternya ini terbuat dari magnesium ya teman-teman. Nih magnesium. Barangnya sih nggak terlalu berat ya, tapi finishing build quality-nya memang halus banget sih. Ini kalau kita melihat langsung bisa naksir nih, finishing quality-nya bagus banget gitu ya. Jadi tweeter harus ini biasa ya. Nah, pasangannya adalah di pilar adalah mid range. Yuk kita lihat mid range-nya. Nah, ini dia mid range-nya. Ada rona-rona biru tua ya. Bahannya terbuat dari carbon fiber. Ini keren banget sih anyaman karbonnya tuh. Finishing pinggirannya juga cakep banget. Ada MA, ada ornamen chrome-nya dan logo Alpine ya tentunya ya. Jadi ini pasangannya jadinya kayak gini nanti tuh ya. Siapa yang nggak naksir tampangnya kayak begini ya. Alpine lagi cakep banget ya. Kita lihat build quality-nya, anyaman fibernya, karbonnya ya. Ini oh iya, dia sepertinya masih dibekalin sama grill ya. Kita lihat grillnya, dia ada di bawah sini. Saya ambil dulu satu. Ini adalah grill buat mid range ya. Jadi meskipun setelah pasang grill, aksen chrome-nya akan ketutup ya. Akan ketutup, tampangnya akan jadi seperti ini. Jadi ini adalah choice ya, Anda mau menggunakan grill apa enggak gitu.
Tapi tentunya grill sebagai safety tentu sangat perlu ya. Nah, penampilannya akan jadi seperti ini. Sekarang kita lihat bahan belakangnya, agak semok nih pantatnya, agak gemuk ya. Ada pelindung magnetnya juga, meskipun kita taruh di pilar biasanya ya. Tapi mungkin ada mobil tertentu yang menyediakan tempat buat mid-range di pintu ya. Nggak menutup kemungkinan ya. Jadi kalau ada dengan adanya pelindung ini, magnetnya juga akan lebih aman dari cipratan air gitu. Ya. Nah, ini yang menarik adalah bahan surroundnya ini. Ini dari pendahulunya Alpine sudah bikin begini ya. Ini saya lupa istilahnya apa. Jadi surroundnya ini dibikin bergelombang-bergelombang gitu. Jadi mungkin untuk menambah long throw dari suspensinya ya. Jadi respon low-nya akan lebih bagus pastinya. Karena ada suspensi lagi di antara suspensi ini gitu. Jadi ini desainnya memang menarik sekali. Nanti kita nilai sama-sama suaranya setelah kita kasih dengar sound test ya teman-teman. Oke, ke mid range. Sekarang kita ke mid bass. Benar-benar sangat koheren ya. Aksen carbon fibernya juga sama, aksen biru tua dengan surroundnya juga sama ya. Saya lupa ini istilahnya apa, nanti teman-teman bisa browse sendiri ke websitenya Alpine ya untuk melihat detailnya lebih lanjut gitu. Saya tidak bahas terlalu detail mengenai spek teknis, gitu. Ini cukup untuk yang umum-umum aja berdasarkan pengalaman saya dan pengamatan saya gitu. Nah ini juga sama, magnetnya sudah di cover juga sama pelindung, sehingga ini memang menjadi problem klasik ya kalau kita pasang mid bass di pintu. Seringkali kelamaan kena cipratan air, lembab, magnetnya menjadi karatan sehingga suaranya jadi kresek-kresek gitu. Kita tekan ini krek-krek-krek, nah itu spekernya udah mulai sember tuh, harus di repair gitu. Itu banyak sekali terjadi kejadian seperti itu ya. Nah ini dengan pabrikan bikin desain begini, ini sangat smart ya menurut saya, akan sangat melindungi magnetnya speaker gitu. Nah, ini mid bassnya. Jadi ketiga driver ini memang sudah didesain untuk jadi satu line up gitu. Jadi menurut saya sih suaranya bakal koheren banget. Nah teman-teman, itu dia, kita udah lihat secara dekat ya driver per driver dari speaker Alpine DP653 ini ya. Di end of video ini kita akan kasih dengar hasil suaranya speaker ini, karakter suaranya seperti apa. Anda bisa coba dengerin pakai headset ya tentunya ya. Sehingga kalau Anda tertarik, minat, silakan langsung kontak aja ke hotline Niki Motor. Kita akan kasih penjelasan yang lebih lanjut dan termasuk mix and match-nya dengan komponen lainnya seperti apa. Oke, cukup sekian video kali ini. Kita ketemu lagi di review produk berikutnya. See you guys, dah. Raindrops keep falling on my head, just like the guy whose feet are too big for his bed. Oh, nothing seems to fit. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. I said, hey, I didn't like the way you got things done, sleeping on job. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. But there's one thing
proud that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house.